alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARM Rohingya Daily News or mazé ekkán topic loi házir ói giyé, fura koumor hañsé. Aziya 14 tarík Julai 2023, cukkurbar. Te yián topic óilde Bangladecor mazé zibá niki uggúa Amerikar uggúa orot takkar sofir, zibá niki uggúa delegation, uggúa team, Bangladecor refugee mazé visit goijjé íbar babote hóbor ókkol eriya. Te yiántun tará lekédde Kulatama Gaye zibá niki sane reka, zibá niki háiddo maiddo, zibá niki homa félaiye hínor sombonde, zibá niki Rohingyar zasé refugee mazé modot faibolla buli zasé Amerikar orot takkar zibá sofir aiccé híbare Bangladece aros goijjé de endilla ekkán hóbor eriya. Yar bade Amerikar torfóttu zasé endilla aibó de thaimor mazé, mumikká thaimot endilla Rohingyar zasé halotor uore modot ókkol faibolla buli, modot goríbolla buli ekkán program loi aró tará ekkán zasé elan goríbo endilla ekkán hotá hoór. Te yar bade yó zasé ehónor thaimor mazé zasé endilla zibá niki Kulatama Gar sane reka zibá niki WFP or torfóttu zasé zibá niki háiddo mosola asé, inor sombonde zibá niki ehón halot tottaka za beca beci gom nai de yián zasé hínor zoriya Rohingya refugee zasé beca beci tará Bangladecor mazé asé zibá niki Cox's Bazaror elakar mazé refugee ókkol asé Rohingya, inolla buli asé thiañ foicá faibolla buli halotor uore zasé beca beci tará ekkán noiya gorí zasé, abar thiañ foicá dibar ekkán zasé endilla erada loi aró zasé Bangladecor hókumotor torfóttun endilla aros goijjé buli hoódde eriya, endilla zasé zibá niki Amerikar sofir refugee camp ot asé Bangladecor mazé visit goijjé, íbare zasé endilla ehón zasé kuzille zibá aiccé íbare Bangladecor torfóttu ziín hotá tará mani beca beci aros goijjé buli hoódde eriya hotá. Yar bade yó tará aró hoitó saádde Rohingyar zasé halotor uore zasé ehón tará Rohingya refugee ókkol wafes nizor decót zaibolla buli tará kucícor mazé asé. Inor sombonde yó zasé tará akérir mazé hotá tará bout zasé tará tuli dóijje buli hoór Bangladece. Endilla Amerikar zasé kuzille sofir ókkol ziín aiccé tará loi dol ói aró zasé endilla refugee ókkol loi yó dol ói endilla zasé tará ziín niki refugee re modot wagaira goré de háiddo mal ókkol inor sombonde yó zasé tará beca beci báffe endilla hoór endilla ze tará Bangladecor torfóttu commission asé hítara yó dol óiye tará endilla hóbor ókkol tuillé hoódde eriya. Yar bade ze tará dol óiye ítara zasé háiddo malor babote beca beci hotá ókkol hoiyé Rohingyar mamalar mazé Rohingya ehón muckilot foijjé de háiddo maiddo malolla buli. Kiyólla Kulatama Gaye taráre foóila deil amot homa félaiye, amot aró homa félaiye. Te inor sombonde beca beci zuror sáte tará Rohingyar halotor uore zasé Rohingya modot faibolla buli zasé endilla Amerikattú aiccé de sofir ítarare, te beca beci zasé hoiyé buli hoiyére tará yiáno hoódde eriya. Yar bade tará aró ziín niki refugee ókkol asé, hítara zasé ziín niki tará nizor decór mazé wafes zaibolla buli asé, beca beci kucíc gorér endilla zasé Bangladecor torfóttun zasé ziín niki tarár zasé commission ókkol asé, hítara yó zasé mamala ítara fúañti dol óiye de ere taráre beca beci zuror sáte hoiyé. Bana refugee modotolla de refugee wafes decót zaibolla buli bout dilla hotá tará ókkol tará hoiyé buli hoiyére zasé hotá hín. Ziín niki ere agency ókkol asé hítara yó zuror sáte hoiyé hoór. Yar bade arekkán hóboror mazé zasé fa giyé de, te zibá niki Arkan society zibá niki asé, Allah yarhamu Mastor Muhibbullah sáfor zibá niki society asé, íbar torfóttu zasé, íbar uggúa sofire zasé ódode beca beci aros goijjé íbare. Zibá niki Amerikattú aiccé de sofir íbare hotá tará hoiyé de ódode, mane añárar decór mazé keéngori zaiyum de, añárar decór mazé zaibolla saidde, añára zasé nizor hók faibolla saidde, añárattú eçé Bangladecór mazé táibolla buli asé, añárattú hámaka honó azulat de no, añára ehón faile ehón zaiyum boi, lekin añárar hók faile añára zaiyum boi hoódde endilla hodún hotá tará hoiyé de asé. Te hín zasé zibá niki Amerikar sofir asé híbare hoibó buli hoiyére zasé hotá yián endilla fa giyé. Te óito fare zasé íbaye dol ói aró te Amerikar sofir zibá aiccé maiyafua íbare zasé tará endilla aros goijjé buli buza zar. Te kiyólla ítara yó beca beci kucíc goijjé yar age, te hár uggúa delegation aile ítarar loi dol óito, ítarar party ttu manúic dol óito, Mastor Muhibbullah sáb táite. Te ehóno zasé ódode endilla uggúa dahá giyé, ze niki Mastor Muhibbullah sáfor party zibá asé, Arkan Society, íbattú zasé, íbar zimmadar ehón zibá asé, íba zasé, tarár fúañti dol óiye de endilla mikká dahá giyé fán laiggé, motamuti Rohingyar hál haliyot kessú hotá hoiyé. Toi Rohingyar hál haliyot hoiyé, Rohingya wafes zaibolla buli hotá hoiyé, Rohingya zasé ehón. Ar Rohingyalla buli zasé, endilla Bormar hókumotoré pecar dibolla yó hotá hoiyé de íbaye. Endilla yó fúna giyé. Toi motamuti Rohingyar babote Rohingyar ham goróiya ókkol beca beci tará fisali asé, endilla Bangladecor maze ódde Rohingyare modot gorédde adde WF torfóttu asé, zin zimmadar ókkol asé, Kula Tamakar torfóttu, ítara yó tará fise fise asé. Toi tará yó zasé ódde beca beci zuror sáte hoiyé, niki háiddo mosala beca beci muckil asé. Háiddo mosala modi yíanolla buli Bangladecor maze refuji ókkol tará guzara beca beci muckil asé de yían beca beci zuror sáte hoiyé. Ar híbar torfóttu no hoiyé de, muúntu zasé endilla Amerikar torfóttu uggúa modot goríbolla buli zasé endilla tará uggúa elan goríbolla buli okto uggúa aiyér buli hoiyére zasé thaimor bútore uggúa tará elan goríbo hoddé yíano tará hoiyé. Yíanottún, yían topik óilde Bormar zibá niki Aung San Suu Kyi asé, híba loi aró Thailandor Wendy Sherman loi aró dol óiye de yíanor hóbor. Hóbor yían óilde zasé, e macor zasé Julai 9 tarikor maze Thailandor Wendy Sherman zasé Aung San Suu Kyi loi dol óiye. Toi dol óiye de yían zasé, ASEANor mitinor maze 12 tarikor din hoiyé hotá yían eçé tuillé. Toi Aung San Suu Kyi keén asé, bála asé de hín tin eçé hotá hoiyé. Te hísabe zasé buzá zadde tal íba dol óito diyé, dol óiye, tará dol óiye de kiyólla hoilé, eçé nainge tomma ókkole bout zone bout dhila hoór yíanottún. Kiyólla Bormattún yían maze asé hoito sadde tará Aung San Suu Kyi loi aró Thailandor Wendy Sherman loi aró dol óiye de yíanor maze tolere loi aró zasé honókkan thík ain no goríbo en hoór. Tolere mani zehón, ehón tará zin decor maze asé toleng gorédde, zin larái ókkol gorér, híinor maze honókkan thík ain no goríbo, mani híin honódin no bodolibo en hoito sadde. Toi yíanor zoriya, Aung San Suu Kyi loi dol óiye de yíanor zoriya honó ham yían fúrai no zargói, tará en hoito sadde. Eçé zasé bout zone bout hotá hoódde eçé, dhoóñr dhoóñr nainge tomma ókkol. Zibá KIA r zasé, KNU KIA r boro zibá asé, íbaye hoito sadde. Mamala zasé de, Aung San Suu Kyi loi ziyán dol óiye Thailandor Wendy Sherman, te yíanor sombonde zasé, ehón tolere maze honókkan thík ain no goríbo, en hoito sadde kiyólla. Ehón Bormar maze zin tolere gorér PDF, CDM, endilla zasé, tará CRPH, NUG zedún asé, ehón ham gorér, toleng gorér, decor maze ehón maramari dóradóri gorér, ín beggúnor hotá óilde zasé, beggúnor zar zar zimma tar tar ógiyé. Toi federal democracy banaibálla zedún niki force ókkol asé, ítarar zimmadari óre hotá ókkol ehón tará hoór. Te hoito sadde ki, Aung San Suu Kyi loi aró dol óito don mani, Bormar hókumot zibá asé íbaye, ehón zasé tará dol óito dedde kiyólla, tará zasé ehón Bormar naingerere, Bormar siyasotore bodolibálla sadde. Ehón PDF, CDM goróiya, zin niki toleng gorér, toleng gorédde ítarar zasé mood bodoli felaibálla buli Bormaye ekkán cail gorédde. Yían óilde zasé Aung San Suu Kyi re tará abar honó eri dibo né, híba endilla uggúa zasé kiyalat gorí aró ham ín gorér. Eçé bútore zasé bout zone hotá tará hoiyé de eçé bútore Aung San Suu Kyi loi dol óito donor maze hámaka zasé mood honó no bodolibo, tolere loi aró honó thík ain no goríbo, hotá yían hoór. Yá baade yó hoito sadde ki, yían mamala Aung San Suu Kyi ezzonor uore no, no hoór. Toi hotá lamba gorí hoiyé tará eçé buzá foredde mut mat hotá kiyán hoilé, Bormaye ziyán ehón Thailandore dol óito diyé, yar age ASEANor endilla gorí mitinor maze ar endilla zimmadar ókkol aiccé de, tará dol óito dibolla buli, honikiyóre dol óito no de Aung San Suu Kyi loi. Aijja Aung San Suu Kyi ziyólot maze 33 bosór ziyól fori baade, aijja aiyóre zasé Thailandore tará hotá tará hoiyé de óit fare, hotá hoiyóre zasé tará dol óito diyé de dahá zar. Toi dol óito diyé de eçé zasé tará bout hotá tará hoiyé Aung San Suu Kyi loi. Toi Aung San Suu Kyi r zasé hotá tará hoóar maze tolere no bodolibo hoidde hotá yían zasé tará akbar ola ókkole, endilla siyasotdar ókkole, bout zone endilla weapon gorór. Kiyólla weapon gorór en hoilé, toi yían Aung San Suu Kyi ezzonor uore mamala no en hoór. Aung San Suu Kyi ezzonor hotá loi aró tolere yían zasé honódin no bodolibo en hoór. Kiyólla ehón Bormar siyasot foila dhila tákileyó, foila gorom gorom zodi bút gorí aró zodi honókkan decision loile, loito buli ekkán moudú dhila accíl. Ehón zeto deri ór eto mamala dhila ói zargói. Te NUG boni bade, CRPH boni bade, tará larái zettór maze decór bútore period one saikko de zasé, zeén niki larái bútore, decór bútore larái zettór maze tará gorí de félaiye, yíanor maze tarár mood zasé ar dhila ói giyé. Ehón zasé ziín eçé matera, boun agga, toun agga, ziín hotá hoóra, te iín óilde asé dhoóñr dhoóñr uggúa zasé revolution party ókkol, átiyar ola ókkol. Te zehón átiyar ola ókkole hotá iín hoódde ki iín hoilé, Te Aung San Suu Kyi ezzonor mamela no, Aung San Suu Kyi loi aró hotá hoi aró hono tolerate no bodolibo. Te Modo zasé tará hikká giyé de. Te mutamuti zasé ekkán Modo buzá foredde kiyán hoilé Borma ehón tura mura loredde yián dahá zar. Kiyólla, hailla furu aikká homá zai aró tará ki ki hoór. Kabil gormontú bout dhilla hotá eçe dahár, eçe bout dhilla ador muhábbot dahár endilla hoóra. Yá baade yó zasé, aiyaró zasé, aziya zasé, endilla Aung San Suu Kyi re zodi Thailand loi dola óite diye hoódde óile, endilla zodi duniyaittú aró zade aró maincóre dola óite dile, tarar siyasot ekka norom óiye de yián buzá zar, Bormar hókumotor zasé erada bout dhilla buzá zar. Te yiánor mazé bout zone bout dhilla báfer. Te lekin ehón Bormar zetará átiyar dóijje daingore tamma ókkol asé, ítara hoódde ki, Aung San Suu Kyi loi dola óito donor mazé hono hámaka mamela iín bodolibo de hén no endilla hoór. Tolere bodolibo de endilla dahá no zar. Te en óile zasé iínor mazé buzá zadde, tará siyasotor mazé bout dhilla báfer de yián buzá zadde eriya. Yá baade yó, hás gorí zasé iín, Rohingyar hóbor, Rohingya loi fetta no goille yó, te Rohingya ókkolottú iín buzá foribó de kiyólla Bormar siyasot hoçé roiyé. Ar Bormar siyasot iín zodi hono hál no óile, Rohingyar mosola yó hál ói no faredde yiáno buzá foribó de kiyólla. Te añára zettót mazé taráre mari dóri norom gorí no farir. Te yiánolla bóli añárattú iín hóbor afuri tura mura loiyó foribó, raiyó foribó endilla ariya. Te añárattú zoto añárar situation añárattú bodola foribó. Ar añárar ham añárattú goríbolla bóli añárattú no kucíc gora foribó. Kiyólla Bormar sairó dhákottú zettót mazé maramari to cúru óiye, federal democracy lla beggúne fous banaiyóre boóriye, endilla zasé Rohingyattú zasé mozbuti, mozbuti fous, beggúne mili zuli aró zasé, ittefakor sáte uggúa zasé, unity group uggúa hámaka toiyar ónnan beci zoruri asé. Etolla bóli Rohingyattú zasé endilla beca beci zasé kucíc gora foribó de kiyán hoilé, Bormaye ehón noiya hókumot aile yó hámaka añárattú federal democracy lla bóli golibálla añárattú no kucíc gora foribó. Te etolla bóli asé Rohingyattú, Rohingyar ham, Rohingyar current situation ore bodoli aró, te beggúnottú zasé yián zobinor mosola báfa foribó de yián buzá zar. Te kiyólla Bormar mazé zodi beggún sairó dhákottú maroiya asé de etolla bóli, añára e dhákottú no, añárattú maroiya uçá foribó, añárattú maroiya bana foribó, añárattú mari dóri aró ham yián gora foribó de yián buzá zar. Te hár ekzonottú buzá foribó. Te iín hóboror mazé hono bana Aung San Suu Kyi lla bóli no hóbor. Te añárattú no zasé hóbor afuri bout dhilla buzón sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.